Pa K'iche' tzij k'o ri uq'inomal ri qatzij. K'o jumul man kojkwin ta che uq'axik pa kaxlan tzij jas ri kqab'ij pa K'iche' tzij xa rumal che nim kel wi jun no'jib'al kqaya ub'ixik pacha' ne le kb'ix che pa kaxlan tzij metáforas. Jun uq'inomal ri qatzij we kinb'ij pa K'iche' kinkub'saj nuk'u'x chawij are chi' kq'axej pacha' jun ri qas kqaya' le rilik kb'ij pa kaxlan tzij siento mi corazón en tu espalda y are chi' kq'axej chik pa jun chik che qas kqaj qaya' ri uq'ij ri kqab'ij kinb'ij te tengo confianza pa kaxlan tzij. Entonces man junam taj le ub'ixik pa K'iche' ruk' le uq'axexik pa kaxlan tzij. Le jun chik are chi' kb'ij pa K'iche' xb'an ri nan. Kqb'ij pa kaxlan tzij fue hecho la señora, pero we qas kqb'ij ri ub'e'al kb'ij se murió la señora. Are ri' kel wi ri tzij pa K'iche'. Le jun chik we kqya' le jun chik kqaj kb'ij are xmiq' ujolom ri nan. Wene' kel chikiwach nik'aj chik se le calentó la cabeza a la señora. Xa are le qas ub'ixik pa kaxlan tzij pa kaxlan tzij se enojó la señora. Entonces are la' le tzij k'o k'i la' le tzij k'o pa K'iche' che k'o na ri uq'inomal we k'o jun winaq man qas ta kuch'ob' ri K'iche' wene' te katajin kutijoj rib' pa K'iche' ksach wa' che uq'axik pa kaxlan tzij ri kraj o che uch'ob'ik pa kaxlan tzij ri xraj ri winaq xub'ij che pa K'iche'. Are taq la' ri uq'inomal ri qatzij pa K'iche'.